Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys.